Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Iha biban sagradu ida-ne'e, ka biban lulik ida-ne'e, ita hakarak reflete hamutuk leitura sira ne'ebé mak Igreja Katólika oferese mai ita, atu ita rona, atu ita reflete, atu ita medita, i liuliu atu ita kontempla ba festa Natal do Senhor, ka festa ita-nia Na'i Jesus Kristu mai moris iha mundu. Natál 2020, Natál diferente uitoan. Maibé ita hakarak iha dia 24 kalan i 25 loron, leituras lubuk boot ida ne'ebé mak tuir iha liturjia ne'e hanorin mai ita. Iha Vijília do Natal, misa Vijília Natál nian, primeira leitura mai husi profeta Isaías. No segunda leitura mai husi livru Apóstolu sira-nia Hahalok. Evanjellu mai husi, Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu mai husi São Mateus nia haktuir. I no mós iha misa bolu ita haktuir, ita halo tuir ita-nia tradisaun antiga nian, iha misa kalan fahe rua nian, primeira leitura mai husi profeta Isaías, segunda leitura mai husi, lia husi São Paulo nia surat ba Tito, Evanjellu mai husi Evanjellu São Lucas nian. I tuir tan fali mai misa Natál rai-hun mutin, primeira leitura mai husi livru husi profeta Isaías, segunda leitura mai husi São Paulo nia surat ba Tito, no Evanjellu mai husi São Lucas nian. I mós Natál misa loron nian, primeira leitura mai husi, lia husi livru profeta Isaías, segunda leitura mai husi surat ba Ebreu sira, no Evanjellu mai husi Evanjellu São João nian. Leitura lubuk ida iha ne'e fahe ba iha misa ka haat tuir tradisaun antiga nian. Mas em geral agora ita misa dala rua i dala tolu de'it. Vijília Natál nian 24 kalan, depois 25, em geral misa dadeer-saan ou misa lokraik, mas balu iha misa meiudia nian ka 11 horas, 10 horas, 11 horas nian. Maibé ita hakarak reflete ho maneira ida mais radikál, katak ita hakarak hanoin fila fali Maromak nia prezente ba ita ema, Maromak nia prezente ba umanidade, i nia Oan. Nia haruka nia Oan mai. Istória da salvasaun ita ema nian ne'e, se la ho Jesus Kristu ninia moris iha rai Belém, istória salvasaun la iha ninia sentidu, la iha ninia valór, maun-alin sira. Agora ita reflete ba ita-nia realidade moris iha rai Timor. Natál, Jesus la'ós moris iha ospitál Guido Valadares. Jesus la moris iha fatin ne'ebé mak kapás, fatin ne'ebé mak luxu. Jesus moris iha balada nia han-fatin, balada nia luhan, animál sira-nia luhan, karau luhan, bibi luhan. I animál sira-ne'e mak hale'u hadulas nia iha loron nia moris. Anju sira haksolok. Wainhira ita kontempla didi'ak nasimentu Jesus nian, ka Jesus nia moris iha rai Belém, ho natureza ne'ebé mak loke an simu nia, hatudu momoos mai ita katak mundu ne'e la'ós ita-nian, mundu ne'e Maromak nian, mundu ne'e Jesus nian. Jesus mai moris iha mundu ida-ne'e, katak mundu ne'e Jesus ninia reinu duni, mundu ne'e Maromak mak ukun duni. Ne'ebé ita ema moris iha mundu ida provizóriu ne'e, ita tenke rekoñese katak Na'i Maromak nia ezisténsia, Na'i Maromak nia prezensa iha ita-nia moris konkretu. Jesus mai loke fila fali uma nova porta, uma nova página ba istória umanidade nian. Na'i Maromak haruka profetas barbarak mai ita iha Antigu Testamentu. Maibé ikus liu, tanba nia hadomi tebetebes ita. Ema barak bá tiha ona moris ne'ebé mak nakukun nian. Bá tiha ona moris ne'ebé mak la'ós sala dalan nian. Atu soi fali ema sira be moris iha nakukun nian, i la'ós sala dalan tiha ona ne'e, Na'i Maromak fó mai ita prezente ida be folin aas tebetebes, nia Oan rasik. Atu relasaun ne'ebé mak aat entre ita ema ho Na'i Maromak bele hetan fila fali nia kura, bele hetan fila fali nia penyambungan ida, bele hetan fila fali nia tutan ida. Katak ita-nia relasaun ho Na'i Maromak sei la kotu, tanba Maromak tun fila fali mai lalehan, liuhusi nia Oan-Mane ne'ebé mak mai moris iha mundu, moris iha Belém, moris iha animál sira-nia luhan. Ita haree ba realidade Timor nian, ita-nia rai sei kiak barak. Ema barak sei moris hela hanesan situasaun Jesus moris ba. Uma barak iha Dili laran, uma barak iha Timor laran, Povu kiak, povu mukit, bee la iha, hahán la iha, uma aat, bee tama, anin huu uma-oan sira halo ho bebak. Realidade moris Jesus nian iha Belém, i sai tebes realidade moris kada família nian iha rai Timor ne'e. Maluk sira, Natál fó mai ita la'ós selebrasaun rame-rame de'it, atu ita kanta múzika Natál de'it, maibé husu mós mai ita atu halo uitoan obra mizerikórdia, atu bá vizita duni ema kiak, ema mukit, ema kiak rabat-rai sira. Sé mak kiak, sé mak Jesus ida konkretu bele mai moris iha ita-nia rai Timor? Sé mak maun-alin sira ne'ebé mak Jesus reprezenta iha Belém, be presiza duni kalen balu atu halo sira-nia uma, semente saka ida rua atu hadi'a sira-nia lutu, atu hadi'a sira-nia uma, atu hadi'a sira-nia dapur? Ita Timor, dala barak ita moris riku, hariku an, haluxu an iha sosiedade ida ne'ebé mak nakonu hela ho mizéria. Luxo na miséria, luxo de miséria ne'e forte loos. Ita loko an, maibé ita haree ba karuk loos, ita haree ba oin no kotuk, ema barak tebetebes mak moris kiak, moris mukit, i kiak rabat-rai duni. Hanesan ita hatene tiha ona. Mas tanbasá mak ita taka ita-nia matan haree ba realidade pobreza Timor nian, haree ba injustisa Timor nian? Natál fó fali mai ita atu fekit fali ita-nia konsiénsia, atu purifika fali ita-nia konsiénsia, haree ba realidade pobreza iha ita-nia rain. Husi lorosa'e to'o loromonu, ita haree ita-nia natar sira maran hotu, abandonadu. Tanbasá? Ita kiak hela de'it, ita kiak ba beibeik. La iha dezenvolvimentu ida ne'ebé mak konkreta kona-ba vida saudavel ne'e. Ita halo duni buat ruma duni. Sin, ita rekoñese. Maibé Natál fó fali hanoin mai ita, atu ita labele satisfás lalais ou satisfeitu lalais ho buat ne'ebé mak ita halo tiha ona. Buka atu halo liután. Pergunta tolu mak ita husu ba ita-nia an wainhira ita selebra festa Natál mak ida-ne'e: Saida mak ha'u halo tiha ona ba Jesus be moris iha Belém? Saida mak ha'u halo daudaun ba Jesus be moris iha ha'u-nia moris loroloron, be moris hamutuk ho ha'u-nia sosiedade Timor nian? Saida mak ha'u sei halo ba Jesus iha futuru, hanesan timorenses, hanesan katólika? Saida mak ha'u halo tiha ona ba Jesus? Saida mak ha'u halo daudaun ba Jesus be moris hamutuk hela ho ha'u, Emanuel, Maromak ida be iha ha'u-nia leet ne'e, halo ba ha'u-nia maluk sira be mukit, terus no kiak ne'e, no saida mak ha'u sei halo ba Jesus iha futuru? Maluk sira, ha'u dezeja ba imi hotu selebrasaun natalísiu Kristu nian ida ne'ebé mak lori tebes uma nova mentalidade, um novo pensamento, katak ita buka atu hanoin fora de caixa, atu ita buka iha uitoan pensamentu ne'ebé mak krítiku kona-ba realidade pobreza iha Timor, ita-nia rain Timor nian. Maluk sira, dezeja ba imi hotu uma boa celebração, festa Natál, festa Natál Jesus nian, festa Natál rai Timor nian, festa Natál kada família nian, festa Natál ita ida-idak nian. Katak ita hamutuk ho Jesus, ita la'o ba oin, atu lori Jesus ida moris iha luhan animál nian ne'e, atu lori nia haklaken ba malu. Dezeja ba imi uma boa celebração, festa Natál Na'i Jesus nian. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.